idilona kita kerina ku bas kesenangenNa. Nomor 171, Gelar Tuhan Yesus Kristus tendeken. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit suci ras salah. Gelar Yesus maka dame, keriahen si tetap. Pemasu-masu nari man kerina manusia, idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Ya, baik-baik kau ya, di rumah tenang ya. Jadi, kelengindu. Oh, enggo, enggo, je, enggo, je, enggo. Ulang anda, Pak. Cium bibitnya lah. Ya. Bilang mau salami. Salami saja, kilan, Pak. I jenda iendesken kami anak kami enda guna ngaloken pemasu-masun i Tuhan Dibata nari. Tek kami maka kam ipake Tuhan Dibata i bas dahin. Alu pengarapen man Tuhanta Yesus Kristus meriah ukur kami ndahiken dahin enda. E maka mari kam anak kami, duana, radu ras orang tua, bage kepepar, rikut ras keluarga, bage pe perpulungen mari kita ku rumah pertoton enda, gelah simbah sibenaken kebaktin pemasu-masun anak terikat ras Dibata. Kebaktin pemasu-masun perjabun si Susi Damayanti Beru Ginting ras Firmanta Tarigan, wari enda sibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Kekuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas perembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Penampat man bandu reh i bas Yahweh nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Begiken katangku dingen tek ia man si nuruh aku, ialokenna kap kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri. Ia lanai iukum, tapi enggo pulang i bas kematen nari, janah ndatken kegeluhen. Amin. Ibenaken kari ayat 8 seh 13. Siogeken kari secara responsoria, aku ngogekensa ayat 6, kam kerina perpulungen ayat ganjil. Sibenaken. Karabenna ibegi kalak enda Tuhan Dibata erdalan-dalan i bas taman ndai, e maka jebuni ia duana i ligen-ligen batang kayu. Kam erdalan i bas taman, mbiar aku, e maka jebuni aku, erkiteken aku manja-manja. Ise ngatakenca maka kam manja-manja? Nina Dibata nungkun, "Ipanndu kin buah kayu si ilarang e?" Erjabap dilaki e nina, "Diberu si tamakenndu ras aku i jenda kap merekensa man bangku, e maka kupan." Isungkun Tuhan Dibata ras diberu nina, "Engkai maka bagenda ibahandu?" Erjabap diberu ndai nina, Haleluya. Bapa nande, turang ras senina, perpulungen si meriah ukur i bas Tuhan Yesus Kristus. Kata Dibata si jadi palas renungenta, pe khotbah i bas wari enda ibuat i bas kitab Nabi Yohanes Kitab Yohanes pasal 2, menangken ayat 1 seh 10. Yohanes pasal 2, menangken ayat 1 seh 10. Bagenda katana. Dua wari kenca si e lit kerja rambu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Yesus ikut i bas kerja e. Yesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Yesus, "O nande, labo man katankenndu kai si man banen, paksangKu langa seh." Tapi nina nande Yesus man serayan e, "Ikutken kari kai si ikatakenna." Rikutken adat kalak Jahudi lit aturen-aturen erburi. Guna keperlun si e lit i je enem guci isi empat ntah enem ayan lau. Nina Yesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." Maka idemi kalak ndai guci e, jenari nina Yesus man kalak e, "Genduari jaluh lau e sitik jenari baba man sukut i bas kerja e." Maka ibaba kalak ndai lau man sukut kerja e, jenari inanamina me lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si ndarupsa metehsa. E maka idilo sukut e si empo jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temu e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Bapa nande turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, adi erjabu kita ma ateta gelah dat bage. Ma bage, kam gia duana ma e nge atendu. Erjabu ia ndarami mbang rubat, mela. Ndarami teman arih, gelah banci kai sura-sura ras perbeben kegeluhen banci ras-ras ngenanamisa ras tungisa. Em sura-sura manusia. Ate Tuhan situhuna maka jabu e lit i je kebahagiaan, lit i je keriahen ukur, lit i je kemalemen ate. E maka secara teologi ngatakensa dahndu, pemere Dibata si mejilena ras si paling nikmat, e me kapken bisa dirasakan di dalam perkawinan. Cuma di kalak Karo agak mentahan kalak anak kecil bage. Ntah sada kula kita perpulangenta ras ndeharata. Keleng daripada tema kami. Alu bage jadi ngatakensa maka kerina ate Dibata jabu e ersada, termasuk jabu. Tapi mari sinen kai si ncedaken i bas jabu. Mari sinen bas kegeluhen manusia kai si ncedaken i bas jabu. Pertama terlebih dahulu, keganjangen ukur. Otak jelma e peceda banna. Peceda banna. Etikana e peceda banna. Labo erduit, labo kap anak beruna. Em kal sebenarnya beru. Lang jadi kan anak beru bagi gaji-gaji, non jabu. Jabu si mejile iban Tuhan, pake kari sinen. Kai akapndu tangtangna terpansa maka hancur. E jadi pelajaran bagi masa dulu. Reh nina Iblis man Hawa, "Maka hati-hati kam, rugi. Laki-laki pandai menggoda, jenda memang cocok usure." Maka labo masuk sirang mode. Kai kap nina Iblis? Mbiar Dibata seri kam ras Ia adi panndu buah batang kayu ah ndai. Sebab sempurna lebe, banci nge panndu kerina kai si lit i bas Taman Eden. Cik, sada ngenca lang nina, andai kuit pe ula nina Dibata. Yesus keleng kal atena jadi kalak Kristen. Engkai maka ipekena-kena Yesus? Ibaratna nandu enda lakon kalak Karo, la bias nakan, la bias bele. Uga akapndu ayo kalimbubu tengen kita. Salah tafsir kita. Uga akapndu ayo nge. Adi nina kalak Karo nandu segi-segi ni. Megara mbiring ayo nina kita. Banci gejap. Bias pe banci gejap. Nah, enggo keri lah, enggo menam ribu. E maka iban Yesus lau jadi anggur. Kai kap nina kalak? Enda me pekena Yesus, perjabun si pemena ndai koceda, tapi tangtangna ka Yesus erdahin jabu ipekena-kena. E maka adi enggo erjabu kam duana, adi enggo ersada arindu i bas jabu si mbaru, ikataken Tuhan sekalenda man bandu lebe si pemena kal sekali nari singeti kami. I bas jabundu labo dalih ersura-sura. Kerina kita la dalih ersura-sura. Kerina kita la dalih ersura-sura meganjang, tapi ola meganjangsa. Tapi ola meganjangsa, sebab e banci bansa kita ndabuh i bas Dibata nari. Ia me bingung. Maka ia duana ndahi pendeta. Enda nina, "Sampati kami pendeta, engkai maka bage nina pendeta?" Enda benar-benar ndahi pendeta bas tire nari, nina, matandu tire, tire jendela. Je awal penderitaan e. Uga maka bage nina pendeta. Enggo mejinsa kami tire kami. Ukurna ku Medan Mall. Mejile. Ras nialoken i bas gereja si deban darat gereja Protestan nari. Kata pengendesen man perpulungen, o kam kerina senina ras turang kerina, enda tedis senina ras turangta, enda tedis senina ras turangta, si reh i bas gereja si deban nari, si enggo erlajar rikutken Pustaka Si Badia, si sendah paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta, dingen e pe ia atar lako erti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man bandu si ngawan si nialoken. O kam senina ntah turang kami si nialoken, genduari tedis kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakuken kam kinitekenndu lako jadi ngawan i bas gerejanta GBKP. Kejaplah maka kerina enda jadi arah perkuah Dibata, si sehken Dibata arah Kesah Si Badia ras katana, maka kam tek situhu. Dage o senina ntah turang kami i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu ateku si tersinget man bandu arah kata Dibata si nisehken man bandu, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, si pemena. Tek kam man Dibata si sada Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Dua, tek nge kam rikutken kata Dibata si nipelajari kam, maka min erkite-kiteken dosandu kam i teruh penembeh ras kemenangken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah maka arah Ia ngenca dalih kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si dekah ras padan si mbaru. Si peempatken, erpadan kam alu penampar Dibata, maka seh gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas gereja GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras terpulina Kerajaan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Yanti beru Ginting, ialoken kami kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O kam si kelengi ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masu Tuhan Dibata. Bagi lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. I bas Kejadin 2 ayat 10-14 nina, "Kenca itepa Dibata manusia e, la itatapna maka la mehuli manusia e sisada-sisada. Bahan man bana penampat si man tare-tarena." Jenari tadingken Dibata diberu ipasu-pasu. Ambas e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, "Je reh me ku Tuhan Yesus kalak Parisi ngoge-ngoge ukurna nina, 'Banci kin iulihken kalak ngerana kerna kai-kai gia sebabna?' Tapi erjabap Tuhan nina, 'Ma enggo ioge kam maka mula-mulana nari itadingken si nepasa dilaki ras diberu. Janah nina sebab e itadingken manusia nande bapana, gelah ersada ras ndeharana ia. Janah si dua kalak e jadi sada kula kap. Lanai dua dage ia, tapi sada kula nari. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la arus isirangken manusia.'" Manta Tarigan. Kam firmanta tadingken atendu keleng man keharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen. Dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ula merawa-rawa terpaksa, pertemani ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kal ikataken Dibata man bandu Susi Damayanti beru Ginting. Kam Susi Damayanti beru Ginting, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangenndu nge pengulu ndehara. Bali ras Kristus takal perpulungen nge, tegel ukurndu mehangke, pekenakenna jabundu, pemetikndu sebo arah darat bagi ngelayaken buku, make barang emas tulisken uis mejile, tapi manusia si i bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap. E maka bate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole ikataken Dibata man bandu duana kam. Sadalah ukurndu kerina i bas pesayang ras keleng ate man senina, i bas metuah ate ras meteruk ate. Ola sumbuki si jahat alu si jahat. Ola sumbuki kata penalin alu kata penalin, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e maka pengerakut pesertan. Dame ni Kristus erkuasa i bas atendu. Janah ntah kai pe ibahan kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku perjabun, e maka selaku kesuruhen Dibata, pindo man bandu gelah meganjang-ganjang kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam si jemaat. Erjimpuh dage kam duana. Alokenlah pemasu-masun i bas Tuhanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata sinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Tatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. si mperdiateken Kam. Amin. Iberikana kam duana jabuken bana. Imomoken i gereja 2 mingguna. Ras ate ngena. Enggo ersada. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ipindo kami kesabaran kami di sini kalau yang kami kan sebab wari pindo ndabuh jubirna, tapi iarapken kami kalau kesabaran kami di sini. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, si enggo mereken waktu ras cuaca si mehuli man banta i bas kita naruhken anakta si lain ras diberu, ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari, i bas ia menaken perjabunna. Nca bage si hamati kami kam kerina bebe runggun, bage pe ras pandita kami, pertua diaken Moria, Mamre, bage pe ras lansia Permata si i jenda. I bas kesempatan enda kami i bas keluarga si nterem ngerana man banta perlebe ngataken bujur i bas nteremta kerina lako naruhken anakta si lain ras diberu i bas ia ngaloken pasu-pasu i bas Dibata. Tuhu kal iarapken kami man banta kerina, terlebih man bandu kam kalimbubu kami, bage pe ras puang, sembuyak kami bage pe ras anak beru. Kami berngi bagi semalna adat bas kita kalak Karo, maka ibahan kena kari acara anting manuk. Je pe iarapken kami kerehenta kerina. Tuhu-tuhu kal iarapken kami kerehenta i bas acara anting manuk enda. Gelah banci kita tare je siajar-ajaren, ya, gelah arah pe kari banci terpuji gelar Tuhan Dibata. Nca bage terus bas wari si pagina pe. Je me idungi kerja perjabun anakta si dilaki ras diberu. E me dungi adat perjabun i bas wari si pagi. Inganta pulung i Jambur Taras, Arda Gusiana. Melala kataken bujur man Dibata, sebab enggo ka sempatken. Melala kataken bujur man Dibata, sebab enggo ka pulung bas gereja GBKP Sememi enda erdandanken kai pe kabanna. Jenari man bandu runggun gereja GBKP Sememi enda, Sememi Batu, maka sekalenda anakta si Firman Tarigan maba manuk berngi. Jadi, i bas maba manuk berngi enda, ras kita kari kerina ku Jambur Taras, Delitua. Jadi, i bas enda maka ngarap kami, reh kam kari kerina ku Jambur. Dua insan bersatu dalam cinta kasih Tuhan. erjanjar. Perpadanen ras Dibata enggo ialokenndu duana. Sikalangen kam duana, sangap kam duana. Sialoken saja deh. Oh, kuadi kehamaten nina ne kalimbubunta ma. Meriah ukurta, kita anak beru. Ai, banci. Berekenndu silih. Oh, enda sada kampil endesken sama si ngalo emas. Enggo kami ngisap-ngisap ras man belau si man belau. I bas kampil kehamaten si enggo isahkenndu man kami ras kalimbubu kami. Ntabeh nge ngisap ras perpan belau kalimbubunta kerina. Kai dage atendu tambah tolena bas benih si sendah percakapenta. Ku jabu kalimbubunta Ginting mergana ras kalimbubu kami Tarigan mergana. Oh. E me si gelari waktu e, e me ngembah bulu selambar. Oi. Jadi ndai dah kam permen kami si Tarigan mergana ras beru Ginting. Enggo ngaloken pasu-pasu i bas rumah gereja. Ayo. Jadi sura-sura kami ras kalimbubu kami kerehen kami bas berngi enda. Erbaba gelar nge enda, ena me gelarna Nganting Manuk. Kerna gelar si baba kami bas berngi enda lebe, uga akapndu ras kalimbubunta. Nganting Manuk, bage nindu ndai. Oi. Kami pe enggo bage me kap kami, rikutken percakapenta sanga berbulu selambar gia. Bage kang sada arihta. E maka enggo me kap kami mejile kerna gelar enda. Bujur. Pertama, batang unjuken 396.000. Singalo bere-bere, 266.000. Perninin, 136.000. Perkempun, 136.000. Ciken-ciken, 136.000. Gamet, 36.000. Perbapatuan, 36.000. Perbapangudan, 36.000. Perbibin, 136.000. Bah Kulau, 126.000. Anak beru, 66.000. Ikur Sabai, 36.000. Administrasi desa, 100.000. Bage pe kam puang kalimbubu kami si tergelar singalo bere-bere, Barus mergana, Sembiring mergana, ras temanndu sidalanen. Bage pe puang kami singalo perninin ras ciken, la ketadingen singalo perkempun ras singalo perbibin karina. Rikut ras runggun gereja. Gelah setehndu pagi sikap-sikap, karina kam kalimbubu kami, enggo sada arih kami ras anak beru si empo. Enda me pebetehken kami man bandu. Makana pagi, jam 8 ngukati me kita i bas cambur enda. Adi nin kami lanai pagi min kam man legin kami ku rumahndu sekalak. Erlebuh pagi kami, enggo kam pulung kerina bas jambur enda jam 8 gelah nisikapken kami pengukati man bandu. Anca dung pagi ngukati, adi lit pe denga si langa dung rose, rose ia. Rose enda iarapken ngasa jam 9 enggo dung. Enggo dung pagi rose kam kerina kalimbubu kami ras puang kami, bage pe ras pengantin, maka ibahan pagi gendang pengalo-ngalo. Maka ialo-alo kam kari kerina kalimbubu kami, Ginting mergana, bage pe ras puang kami singalo bere-bere, perninin ras ciken, alo-alo kami anak beru kerina, kam bengket ku bas jambur enda gelah sitaruhken pagi pengantin ku bas kursi singgasanana. Dung pagi kita ku jambur enda, kundul kita rikutken jabuta sekalak-sekalak. I je maka pagi iaturken me perdalan kerna peradaten kerna perjabun, permen kami beru Ginting ras Tarigan mergana. Menaken kam kerina kalimbubu kami, landek. I bas lagu ngembah kampil enda kari, adi enggo benaken kari rende, si maba kampil kari manjar-anjar ka ia berkat. dosa. Pagi tudung iarakken bulang-bulang, setunggungna ngadi kita makesa. Mama Tigan nande Itingna, gelah ola kal tersia. Nuekenndu pagi perjabundu, maka meriah ukur kami kerina. Isadakenndu pagi ari-arindu, maka meriah ukur kami kerina. Enda nggeluh kami mbabaken pin ate kami ngelegi kena. Sendah ula-ula kami la tampil, adi la tampil seh kami suina. Nande Iting, kukelengi, sendah ula tusia. Enda tudung arakken bulang-bulang, setunggungna adi kena makesa. Setunggungna adi kena makesa. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami. Taruhken dage dirindu ku jabu kalimbubu kami Tarigan mergana. Dalani kam manjar-anjar, anjar man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana. Banci kam surut manjar-anjar. Surut kita Tarigan. Dalani manjar-anjar kam kalimbubu ndai, taruhken ku jabuna kalimbubu kami Tarigan mergana. Asak sekali nari kalimbubunta, ya, asak, ya. Ya, taruhken kalimbubunta Ginting mergana ku bas jabuna, kam Tarigan mergana. Asak. Asak sekali nari, Pak, kalimbubunta Ginting mergana, taruhken ku jabuna. Iya, kuakap kalimbubunta ngusung ku bas jabuna. Surut kita, Tarigan mergana. Surut. Iya, man bandu perkibot kami. Bugui gendangta. Ya, begi ke sora gendang.